Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, sayyidina wa maulana wa qurrati a'yunina wa habibi qulubina, sayyidil awwalin wal akhirin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih umat sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa farrij 'an umat sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضى وافتح لنا فتوح العارفين بك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam yang mulia ini Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberikan kekuatan kepada kita, kekuatan iman, taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, sehingga alhamdulillah kita telah melaksanakan satu di antara kewajiban kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, yakni at-taqarrub ila Allah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian pula keluarga beliau, para sahabat dan orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah beliau. Wassallallahu wasallam alaika sayyidi ya Rasulullah. Tuan-tuan dan puan-puan rahimahumullah, sebelum kita memulakan kuliah kita, saya akan memperkenalkan diri. Nama saya Al-Faqir Ilallah Sultan Mujahidin, asal daripada Banjarmasin, Kalimantan Selatan, Indonesia. Adapun pendidikan alhamdulillah pada tahun 2000 sampai 2004 belajar pada Ma'had Tahfidz Darul Quran wal Hadits Al-Majidiyah Asy-Syafi'iyah Nahdlatul Wathon Pancor, Lombok. Ini adalah lembaga pendidikan yang khas mengajarkan tahfidz dan kajian kitab-kitab Taurat berbahasa Arab. Dan tamat pada tahun 2004. Selepas itu Allah Subhanahu wa taala memberikan kesempatan untuk boleh meneruskan studi di Jami'atul Azhar Syarif di University Al-Azhar Kairousi dengan mengambil jurusan tafsir dan ilmu-ilmu Al-Quran untuk ijazahnya. Adapun untuk master mengambil pengajian falsafah hukum Islam, dan saat ini sebagai pengajar pada Ma'had Tahfidz Sains dan Teknologi Darul Ihsan Kampung Raja Muda Pelabuhan Kelang, dekat daripada sini. Duduk Malaysia ini agak-agak dalam 3 tahun. Alhamdulillah. Tuan-tuan dan puan-puan rahimahumullah, pada kuliah yang singkat ini insyaallah kita akan membincangkan apakah sebenarnya hakikat kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Apakah syukur ini setakat mengucapkan alhamdulillah saja atau mengucapkan asyukurillah? Untuk mengetahui hakikat syukur, maka kita perlu mengetahui apa sebenarnya ta'arif daripada syukur. Dalam kitab-kitab para ulama, ramai di antara mereka yang menjelaskan tentang ta'arif syukur. Akan tetapi pada malam yang mulia ini saya akan mengambil satu ta'arif yang sangat singkat yang dijelaskan oleh Al-Imam Al-Qushairi radhiyallahu ta'ala. Demikian pula para ulama yang lain. Ini adalah kesimpulan daripada ta'arif tentang syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Asyukur huwa isti'malu kulli ni'matin li ajli ma khuliqa laha. Syukur maknanya menggunakan semua jenis nikmat yang telah dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita sebagai wasilah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah syukur. Syukur bukan setakat ucapan saja. Lebih daripada itu, syukur adalah menggunakan semua jenis nikmat yang telah dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita sebagai wasilah atau perantara untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sama ada harta, umur, kesempatan, kesehatan, demikian pula nikmat-nikmat yang lain. Yang mana seseorang yang telah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang telah berjaya menggunakan nikmat itu sebagai wasilah, perantara untuk semakin mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah hakikat syukur. Adapun yang perlu kita syukuri adalah nikmat. Apa makna nikmat?
Apakah nikmat ini setakat perkara-perkara yang boleh menggembirakan hati kita, atau yang boleh memuaskan keinginan kita, sama ada harta, makanan, minuman, kereta, istri, suami, anak, demikian pula duit, demikian pula contoh-contoh yang lain. Ternyata ya, makna nikmat dalam agama kita bukan semacam itu. Kata para ulama, an-ni'matu hiya kullu ma yuntafa'u bihi wa yutaqarrabu bihi ila Allah. Nikmat adalah segala jenis perkara yang boleh kita ambil manfaatnya dan boleh menyebabkan kita semakin mengenal Allah Subhanahu wa taala, semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah hakikat nikmat yang wajib kita syukurkan. Dan nikmat ini terbagi menjadi 3 jenis. Ya, yang pertama adalah an-ni'matud diniyah namanya. Nikmat yang berkenaan dengan agama kita, sama ada hidayah, taufik, iman, ihsan. Ya, demikian pula kita dijadikan sebagai umat Rasulullah SAW. Itu semua dikira sebagai an-ni'matud diniyah. An-ni'matud diniyah, nikmat yang berkenaan dengan agama kita. Kesempatan untuk melakukan ibadah dan taqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah an-ni'matul ukhrawiyah. Nikmat ukhrawi. Nikmat ukhrawi ini adalah suatu nikmat yang kelak Allah Subhanahu wa taala balas ya, dan bagi di akhirat nanti. Satu di antara an-ni'matul ukhrawiyah kata para ulama adalah al-amalul qalil bil jazaa'il jazil. Amal yang sedikit dengan balasan yang berlipat ganda. Contoh, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Man jaa'a bil hasanati falahu asyru amsalha." Sesiapa saja yang melakukan suatu kebaikan, maka akan dilipat gandakan menjadi 10 kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Ini adalah satu di antara keistimewaan agama kita. Adapun agama yang lain sebelum datangnya Islam ke muka bumi ini, orang mendapatkan balasan sesuai dengan amal mereka. Kalau kita tak, Allah Subhanahu wa taala melipat gandakan, bukan setakat menjadi 10 lipat ganda. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahwa lipat ganda suatu kebaikan di antaranya adalah sedekah. Itu dilipat gandakan menjadi 700 bahkan lebih daripada itu sesuai dengan keikhlasan hati kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha' wallahu wasi'un." Ayat ini menjelaskan tentang bahwa Allah Subhanahu wa taala melipat gandakan pahala sedekah menjadi 700 lipat ganda, bahkan dengan kelipatan yang tak terkira, yang tak terhad, sesuai dengan keikhlasan hati kita. Itu satu di antara keistimewaan agama kita. Dan itulah ya an-ni'matul ukhrawiyah. Yang ketiga adalah an-ni'matu ad-dunyawiyah, nikmat keduniaan. Tadi kan yang pertama an-ni'matud diniyah, nikmat yang berkenaan dengan agama kita. Yang kedua an-ni'matul ukhrawiyah, dan yang ketiga adalah an-ni'matud dunyawiyah, nikmat keduniaan. Sama ada istri, suami, harta, kereta, makan, minum, fasiliti hidup. Itu dikira sebagai an-ni'matu ad-dunyawiyah. Nikmat duniawi ini walaupun tampak macam ya, nikmat duniawi, akan tetapi boleh berubah menjadi an-ni'matul ukhrawiyah bila mana disertai dengan niat dan cara yang baik dalam menggunakan kenikmatan-kenikmatan itu. Contoh, Allah Subhanahu wa taala bagi kereta kepada kita. Kereta ini adalah dikira sebagai an-ni'matu ad-dunyawi, nikmat keduniaan. Tetapi bila mana kereta ini kita gunakan dengan niat yang baik dan cara yang baik sebagai perantara kita, wasilah kita untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, maka an-ni'matu ya ad-dunyawiyah ini boleh berubah menjadi an-ni'matul ukhrawiyah sesuai dengan niat dan cara kita menggunakan harta benda itu. Tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, itulah ta'arif berkenaan dengan ya, nikmat, syukur, demikian pula pembagian tentang nikmat. Seterusnya, di dalam membuktikan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala, tak cukup setakat dengan menggunakan lisan saja. Bila mana kita ingin menjadi seorang hamba Allah Subhanahu wa taala yang sebenar-benar bersyukur kepada Allah Subhanahu
maka kesyukuran itu harus kita wujudkan dalam 3 amalan, 3 pembuktian. Yang pertama kata Al-Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, asyukru bil janan, bersyukur dengan hati kita. Itu respon pertama kita bila mana kita mendapatkan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Terus kita bersyukur dengan hati kita. Macam mana kita nak bersyukur dengan hati kita? Cara dia adalah dengan meyakini atau melintaskan keyakinan dan kesadaran bahwa nikmat yang sampai kepada kita itu bersumber dan berasal daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang perlu kita lintaskan dalam hati kita bila mana kita mendapatkan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan bersyukur dengan hati ini merupakan respon pertama dalam menyambut atau mengambil nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Asyukur bil janan, bersyukur dengan hati kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa in min ni'matin fa min Allah. Ketahui dan yakinlah bahwa segala jenis nikmat itu bersumber daripada Allah Subhanahu wa taala, walaupun mungkin melalui tangan-tangan makhluk Allah Subhanahu wa taala untuk sampai kepada kita. Sama ada melalui ibu bapa kita, melalui bos kita, melalui niaga kita. Tapi yakinlah bahwa nikmat itu secara hakikat bersumber daripada Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang perlu kita lintaskan dalam hati kita ketika kita mendapatkan suatu nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala sebagai respon pertama. An-ni'mah asyukru bil janan, bukan asyukru bil jinan. Beza makna asyukru bil janan dengan asyukru bil jinan. Kalau janan maknanya hati, kalau jinan maknanya surga. Ini satu di antara keunikan bahasa Arab. Walaupun huruf dia sama dalam satu kata, jumlah dia pun sama, akan tetapi bila mana tersalah membagi harakah, maka makna pun akan berubah. Contoh, al-janan maknanya hati, al-jinan maknanya surga. Contoh yang lain pula dalam kata jannah, jinnah dan junnah, huruf dia sama aja bila mana tak ada harakah kan. Jannah, jinnah dan junnah. Jannah maknanya surga, jinnah maknanya jin perempuan, junnah maknanya perisai. Huruf dia sama, tapi bila mana kita tersalah membagi harakah, maka maknanya pun akan berubah. Contoh yang lain, huruf ba dan huruf ra. Barun, dirun dan burun, sama huruf dia, huruf ba dan ra. Burun maknanya gandum, birrun maknanya kebaikan atau kebaktian, dan barun maknanya daratan. Nah, ini yang perlu kita pahami dengan baik. Itulah satu di antara keistimewaan bahasa. Adapun berkenaan dengan syukur, yang dimaksud adalah asyukur bil janan, bersyukur dengan hati. Itu respon pertama. Dan respon yang kedua adalah asyukur bil lisan, bersyukur dengan lisan kita, dengan mengucapkan alhamdulillah wa syukurillah. Dan satu di antara cara kita bersyukur dengan lisan adalah menceritakan nikmat itu kepada orang lain dengan cara dan niat yang baik. Contoh, Allah Subhanahu wa taala bagi kita kereta baru kan. Kita ceritalah kepada sahabat kita, kepada ahli keluarga kita, alhamdulillah kita boleh dah beli kereta, tak guna motor dah, misalnya, alhamdulillah. Tetapi dengan syarat harus disertai dengan niat dan cara yang baik. Niat, cara dan tujuan yang baik. Tetapi bila mana seorang ketika mendapatkan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, dia menceritakan nikmat itu kepada orang lain dengan niat dan cara serta tujuan yang tak baik, maka dia berubah menjadi kufur nikmat dan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Contoh, macam contoh yang tadi, kita dibagi kereta oleh Allah Subhanahu wa taala, saja kita jumpa dengan jiran kita yang tak ada kereta, kita bagi tengok kunci kereta kita ada ke hadapan dia. Tengok, bang, alhamdulillah hari ini alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala bagi rezeki kepada saya, boleh beli kereta baru. Abang macam mana abang? 10 tahun dah kerja tapi tak mampu lagi beli kereta. Contoh je. Niat kita ingin menceritakan nikmat itu, tetapi bila mana disertai dengan niat dan cara yang tak sesuai dengan syariat, maka dia berubah menjadi
kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan kufur nikmat. Misalnya seorang menceritakan nikmat itu dengan tujuan untuk menggores hati jiran dia atau untuk berbangga diri, tunjuk diri bahwa dia orang kaya, maka berubah ya menjadi kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang perlu kita pahami dalam hidup kita. Dan satu di antara cara kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala adalah berterima kasih kepada orang-orang yang telah dijadikan sebab sampainya nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Contoh, kita berterima kasih kepada ya bos kita, ya kan, toke kita yang telah bagi gaji kepada kita. Berterima kasih kepada ibu dan ayah kita. Sesuai sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam suatu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, lam yashkurillaha man lam yashkurin nas. Seseorang tidak akan mungkin sempurna bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali bila mana dia telah bersyukur dan berterima kasih kepada orang-orang yang telah dijadikan sebab oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sampainya nikmat kepada dirinya. Contoh, suami berterima kasih kepada istri, istri berterima kasih kepada suami. Bukan setakat suami aja, bukan setakat istri aja yang kita tuntut untuk berterima kasih kepada suami. Suami pun wajib berterima kasih kepada istrinya. Apa sebab? Suami dipanggil suami, mendapatkan gelaran suami berkat siapa? Berkat adanya istri, betul kan? Dan gelaran suami itu adalah suatu gelaran yang sangat membanggakan. Tapi kalau orang yang tak pernah punya suami, gelaran dia apa? Bujang kan? Kalau bujang nih umur sudah 50 tahun, walaupun itu adalah gelaran, boleh menyakitkan hati kita. Kalau suami, itu adalah gelaran kebanggaan. Maknanya kita mendapatkan gelaran sebagai suami itu berkat adanya istri. Takkan orang panggil kita suami bila mana tak ada istri kita. Demikian pula istri kepada suami dia. Ya, anak kepada ayah, ayah kepada anak. Ya, bos kepada bawahan dia. Ya, karyawan kepada bos, saling berterima kasih dan saling menghargai. Itulah keinginan baginda Rasulullah SAW daripada hadis beliau tadi. Lam yashkurillaha man lam yashkurin nas. Seseorang tidak akan mungkin sempurna dalam bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali bila mana dia telah berterima kasih kepada orang-orang yang telah dijadikan sebab oleh Allah Subhanahu wa taala sampainya nikmat kepadanya. Tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Cara bersyukur yang ketiga adalah asyukru bil arkan. Bersyukur dengan arkan kita, dengan batang tubuh kita, yang maknanya dengan ibadah. Orang yang sebenar-benar telah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kesyukuran yang sempurna, mesti akan tampak pada ibadahnya, pada amalnya. Semakin bertambah nikmat, maka ibadahnya pun semakin bertambah. Sama ada kuantiti, demikian pula kualiti ibadah. Kalau seandainya ada orang yang semakin bertambah harta dia, semakin bertambah nikmat dia, akan tetapi amalnya tidak bertambah, maknanya dia belum lagi bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar syukur. Bersyukur dengan pembuktian amal ini merupakan syukur yang senantiasa dicontohkan oleh baginda Rasulullah SAW. Contoh kita tengok dalam hadis. Baginda Rasulullah SAW selalunya tiap-tiap malam beliau akan bangun salat tahajud. Di saat para sahabat demikian pula penduduk kota Madinah sedang tertidur lelap, beliau bangun salat tahajud. Tak kira lah musim sejuk ke, musim panas ke, beliau senantiasa istiqomah dalam melakukan ibadah itu. Bahkan di suatu masa, pada musim sejuk, baginda Rasulullah SAW juga senantiasa bangun sehingga Siti Aisyah melihat baginda Rasulullah SAW yang tampak macam memaksakan diri di musim sejuk, sehingga kaki beliau berdarah disebabkan karena terlalu lama berdiri dalam melakukan sholat malam. Itulah musim sejuk. Musim sejuk di Mesir ini, demikian pula di tempat-tempat yang lain di tanah Arab, sangat terlalu. Kalau musim sejuk tiba, kita berjalan di atas kaki itu bukan macam berjalan di atas kaki, macam berjalan di atas tulang kita, karena memang sejuk dia sangat menusuk sampai ke tulang-tulang kita. Tapi ternyata baginda Rasulullah SAW tetap istiqomah dalam melakukan ibadah sholat malam sebagai pembuktian rasa syukur beliau kepada Allah Subhanahu wa taala. Siti Aisyah bertanya,
Karena beliau risau melihat baginda Rasulullah SAW yang tampak seakan-akan memaksakan dirilah untuk memperbanyak sholat malam. Siti Aisyah bertanya, ya Rasulullah, mengapa Rasulullah SAW tampak macam terlalu sedih? Ya, sudahlah, Allah Subhanahu Wa Taala kan telah menjamin baginda Rasulullah SAW akan masuk surga di bawah hisab. Demikian pula telah mengampunkan semua dosa-dosa baginda. Apa sabda baginda Rasulullah SAW? Afala akunu 'abdan syakura? Tidak patutkah saya menjadi hamba yang senantiasa bersyukur? Maknanya ibadah yang beliau lakukan di malam hari itu bukan untuk mencari pahala, bukan untuk mendapatkan surga, satu saja, ya, sebagai pembuktian rasa syukur beliau kepada Allah Subhanahu. Bukan macam kita kan, kita rajin sholat, masya Allah, memang rajin kan, ya, tapi bukan sebagai pembuktian rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu, sebagai tujuan untuk mencari kemaslahatan kita. Sama ada pahala, ya, surga, dihindarkan dari neraka, misalnya. Memang Allah Subhanahu Wa Taala tak melarang pun, ya, untuk beribadah dengan tujuan untuk mendapatkan pahala dan surga. Akan tetapi itu adalah ibadahnya budak-budak kecil. Macam budak-budak kecil, kita tengok dia orang bila mana kita perintah untuk melakukan suatu pekerjaan atau amal, dia orang tak akan buat kecuali bila mana kita janjikan hadiah. Ya, sama ada duit, sama ada gula-gula. Dan bila mana kita beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tujuannya adalah untuk mendapatkan pahala dan surga, maknanya, ya, kita ini masih lagi budak-budak kecil, walaupun umur kita 100 tahun. Ya, bukan tak boleh, tak ada pun yang larang. Tapi itu adalah kualiti ibadah budak-budak kecil. Ya, yang beribadah dengan tujuan mendapatkan hadiah, sama ada pahala dan surga. Adapun ibadahnya orang-orang dewasa, orang-orang yang sempurna adalah ibadah sebagai pembuktian kesyukuran mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Seterusnya di dalam bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, manusia terbagi menjadi 3 tingkatan, 3 maqam. Yang pertama adalah, ya, maqamul awal, ya, atau syukrul awal, syukurnya orang-orang awam. Macam mana mereka bersyukur kepada Allah Subhanahu. Orang awam ini macam kita lah, bukan nabi, bukan rasul, bukan ulama, bukan aulia. Nah, maknanya orang awam. Dia orang pun bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tapi beza maqamnya. Orang awam ini bersyukur dengan cara apa? Wa hum yadhkuruna Allah 'inda wujudin ni'mati faqat. Mereka bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala setakat bila mana mereka mendapatkan nikmat. Ada nikmat mereka bersyukur, tak ada nikmat syukur pun hilang. Ada nikmat, alhamdulillah. Nikmat berkurang, kesyukuran pun berkurang. Nah, itulah kesyukuran orang awam macam kita kan. Terima gaji, alhamdulillah, ya Allah, alhamdulillah. Tapi semisal duit kita hilang 5 ringgit je, apa yang terjadi? Allah, kalau kamu dah seakan-akan nak kiamat dah, pening je dah. Baru setengah 5 ringgit je yang hilang. Berkurang kan maknanya? Resah dah kita, susah dah kita. Oh, maknanya syukur kita itu syukurnya budak-budak kecil, syukurnya orang awam. Dah dikira syukur dah tu, tapi kesyukuran orang awam. Yang kedua adalah syukur khawas, kesyukuran orang-orang istimewa. Macam mana mereka bersyukur? Wa hum yashkuruna Allah 'inda wujudin ni'mati wan niqmati ma'an. Yaitu orang-orang yang mampu bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala bukan setakat ketika mendapatkan nikmatnya, akan tetapi bahkan bila mana Allah Subhanahu Wa Taala bagi cabaran kepada mereka, mereka pun mampu bersyukur. Ini orang-orang istimewa. Bukan setakat mampu bersabar ya, akan tetapi bahkan dia mampu bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini orang hebat. Kalau kita ini Allah susah nak bersyukur ketika mendapatkan musibah, nak bersabar itu susah sangat. Tapi boleh kita try, kita coba, kita latih diri kita. Itulah kesyukuran tingkat yang kedua. Wa hum yashkuruna Allah 'inda wujudi ni'mati wan niqmati ma'an. Yaitu orang-orang yang mampu bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala sama ada ketika mendapatkan nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga bila mana mendapatkan musibah daripada Allah Subhanahu Wa Taala.
Ada yang lebih hebat lagi daripada itu, yaitu syukur khawasil khawas, kesyukuran orang-orang teristimewa. Yang tadi orang-orang istimewa, yang ketiga ini teristimewa dari golongan para aulia, para nabi dan rasul. Macam mana mereka bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa hum ghaibuna an ru'yatil an-ni'mati ghariquna fi biharil ma'rifah. Mereka adalah orang-orang yang telah buta mata mereka daripada pengaruh dunia. Apa sebab? Karena hati mereka telah tenggelam dalam lautan kemakrifatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ada nikmat, ada cabaran, ada musibah, dia orang tak terkesan. Apa sebab? Karena hati mereka telah tenggelam dalam lautan kemakrifatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Paham tak? Agar contoh macam saya bagi pendekatan akal logik. Manusia ini mempunyai satu akal dan satu hati. Mampu tak manusia mengingat dua benda dalam satu masa? Ada kan? Ada tak di antara tuan-tuan dan puan-puan yang mampu mengingat dua benda dalam satu masa? Mengingat kereta dan mengingat istri dalam satu masa? Tak boleh kan? Kalau ada yang mengaku mampu, dia bukan manusia, mungkin hantu atau mungkin malaikat. Apa sebab? Karena kemampuan manusia ini setakat mampu mengingat dalam satu benda dalam satu masa. Dari mana kita boleh tahu? Daripada firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Ahzab ayat 4. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ma ja'alallahu lirajulin min qalbayni fi jawfi. Manusia, Allah Subhanahu wa taala tak menciptakan dua hati dalam satu dada manusia. Kata para ulama, maksud daripada ayat ini adalah manusia tak mampu mengingat dua benda dalam satu masa. Bila mana dia mengingat makhluk, maknanya dia lalai daripada Allah. Dan bila mana dia mengingat Allah Subhanahu wa taala, maknanya lalai daripada makhluk. Betul tak? Demikianlah yang terjadi pada para aulia, nabi dan rasul. Karena hati mereka telah tenggelam dalam lautan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Hati mereka senantiasa hadir bersama Allah Subhanahu wa taala, sehingga menyebabkan hati mereka lalai daripada makhluk. Sehingga bila mana hati telah lalai daripada makhluk, adanya nikmat atau musibah tak kisah, tak berkesan kepada dirinya. Itulah kesempurnaan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang setakat boleh digapai dan dicapai oleh para aulia, para nabi dan rasul. Nah, kita tengoklah kesyukuran kita mana. Agak-agak mungkin masih lagi syukuran tingkat yang pertama. Ada nikmat, bersyukur. Tak ada nikmat, senyap je. Macam pepatah bahasa Indonesia. Abang ada duit, abang disayang. Tak ada duit, abang ditendang. Macam bola sepak. Itulah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada nikmat, ingat Allah. Tapi bila mana tak ada nikmat atau nikmat itu berkurang, lupa kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, setakat itulah yang boleh aku kongsikan pada malam yang berbahagia ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima amal ibadah kita, dan semoga malam ini adalah malam yang kita tunggu-tunggu. Ya kan? Malam 21 lewat dah. 2 malam lepas. Sekarang malam 23. Moga-moga ini adalah malam Lailatul Qadar. Malam ini kita perbanyak ibadah kita, terutama taubat dan memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Itu yang terpenting. Karena bila mana seorang walaupun amal dia memenuhi langit dan bumi, tapi kalau mati keadaan dalam keadaan su'ul khatimah tak ada guna. Mati dalam keadaan kafir, na'udzubillah. Tapi bila mana Allah Subhanahu wa taala bagi kita husnul khatimah, walaupun amal kita sikit, insyaallah kita masih lagi berharap kepada syafaat daripada baginda Rasulullah SAW di akhirat nanti yang boleh meringankan seksa kita, insyaallah. Tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, sebagai penutup malam ini saya datang bersama 2 pelajar daripada Ma'had Tahfiz Sains dan Teknologi Darul Ihsan Kampung Raja Udang Pelabuhan Kelang.
Ya, orang sedang memulakan pembinaan sekolah. Silakan tuan-tuan dan puan-puan yang ingin menyumbang, demikian pula yang nak berwakaf, ada tabung derma ke belakang. Sesuai dengan kemampuan kita ambil peluang malam ya 23 ini. Ya, moga-moga ini adalah malam yang kita tunggu-tunggu insyaallah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.